Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Apartir demen, le 1 Zilyet 2022, pou annan en logmantasyon dan tarif elektrisite. Oditer Zeneral, dan son lodit spesyal lo progranm FA4JR, i dekouver plizyer anomali dan bann peyman, i rekomande ki annan aksyon pour reganny bann larzan ki'n peye an plis. Komisyon Reveni i demann dimoun ki pey taks pour met azour zot lenformasyon biznes avek sa lorganizasyon avan le 29 Zilyet. Se le 14 mwan prosen ki sa de akize ki reste dan ka disparisyon 50 milyon dolar pou plede si zot koupab oubyen non. Nou pas aprezan lo bann detay. Oditer Zeneral, dan son lodit spesyal lo progranm FA4JR, in dekouver plizyer anomali dan bann peyman. Sa i enkli peyman ki'n fer an plis, kot in annan ki'n ganny peye kat fwa dan menm mwan, e kot menm si in annan dokiman ki pa annord, peyman in ganny fer. Parmi son bann rekomandasyon, i pe demande ki i annan aksyon pour reganny sa bann larzan ki'n peye an plis e ki i annan pli bon polisi e prosedir letan pe donn lasistans finansyel dan bann ka dirzans pour ki selman bann ki dan bezwen ki ganny sa lasistans. Oditer Zeneral Gamini Herath ti prezant en kopi sa odit spesyal avek Spiker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne Mardi. Sa progranm FA4JR ti ganny met an plas pour asiste biznes e lorganizasyon non-gouvernmantal pour pey saler zot travayer pour anpese ki zot ganny met deor akoz difikilte ekonomik koze par COVID-19. Sa progranm ti an operasyon depi Avril 2020 ziska Mars lannen pase, e pandan sa peryod, en total 1 bilyon 450 milyon 648 mil 71 roupi in peye atraver Trezor. E ladan, 1 bilyon 266 milyon 56 mil 247 roupi ti dan sa peryod Avril ziska Desanm 2020, sa peryod ki sa lodit in kouver. Parmi bann dekouvert ki sa lodit in vwar, dan 164 laplikasyon ki biznes ti fer an Avril, 15 pa ti anmenn dokiman lo ki kantite larzan pe antre sorti, kat pa ti anmenn dokiman labank ki montre ki kantite roupi zot annan dan kont, e en lotel ti napa en kont an deviz etranzer malgre natir son biznes. En total 26 milyon 441 mil 572 roupi ti donnen pour siport sa bann biznes depi Avril ziska Desanm, malgre komite pa ti ganny sa bann dokiman neseser. Akoz ti napa sa bann dokiman pour siport zot demann, lodit pa'n kapab verifye si lasistans pour sa bann biznes ti zistifye. Peyman an plis. Lodit ti fer son prop analiz an servan bann kriter ou kondisyon ki'n deza etabli e dekouver ki 15 milyon 110 mil 146 roupi ti peye an plis pour 47 lakonpannyen. I ti osi obzerv en peyman an plis par 1.7 milyon pour 10 travayer ki ti lo plis ki en lalis saler oubyen payroll dan menm mwan. Annefe, de dan sa 10 dimoun ti lo senk diferan payroll dan menm mwan. Sa i kontrer avek kriter ki dir ki en endividi i selman kapab ganny asiste si i pa pe ganny en sours reveni alternativ. Ti osi annan sa kriter ki dir plis ki en dimoun i kapab gannyen konman saler i 30 mil roupi, me i annan peyman ki'n ganny fer ki'n desot sa sonm. Travayer san idantifikasyon apropriye. Lodit in note ki en bon nonm travayer etranze ti napa nimero idantite ou paspor oubyen nimero GOP obor zot non lo payroll, ki met an dout kredibilite sa payroll. Sa ti dan peryod Avril a Zen, kot ti annan zis bann nimero N oubyen lezot nimero ki Leta Sivil in konfirmen i pa valid. Sa lasistans finansyel ti osi enkli taks reveni personnel, PIT, e kontribisyon dan fon pansyon ki bann biznes i bezwen peye. Me dan 97 biznes, 11 ki ti resevwar lasistans 15.9 milyon roupi pa'n pey Komisyon Reveni sa taks reveni personnel. Dan son konklizyon, lodit i note ki FA4JR ti en bon linisyativ par gouvernman pour soutenir biznes pandan sa kriz ekonomik koze par COVID-19. I osi rekonnet travay sa komite pour pas dan sa gran kantite laplikasyon ki parfwa biznes pa ti donn sa bann dokiman ki demande pour siport zot demann. Toudmenm, i dir ki lasistans finansyel ti devret donn selman bann biznes ki ti pe pas dan difikilte finansyel. Sa desizyon pour sanz kriter depi Zilyet 2020 pour asiste tou biznes ki annan pour fer avek tourizm san pran kont zot pozisyon finansyel, i kapab pa ti en desizyon pridan oubyen pli apropriye. An plis, i ti malonnet par plizyer biznes pour fer fo deklarasyon oubyen fer menm demann plizyer fwa dan en moman kot aktivite ekonomik dan pei ti'n tonbe e alor met presyon adisyonnel lo sa pti morso resours finansyel ki pei ti annan. Parmi bann rekomandasyon i pran aksyon, enkli rann tou sa lasistans ki'n donnen dapre payroll kont bann biznes ki'n donn fo oubyen lenformasyon ki'n tronp bann manm komite. Sa i an akor avek bann deklarasyon ki bann biznes in sinyen lo form laplikasyon. Bann peyman plis pour en sonm 16.8 milyon roupi i devret ganny rekipere avek bann biznes konsernen. E Komisyon Reveni i devret rod sa bann ka kot taks reveni personnel pa'n peye dan en fason pour reganny sa larzan. Komisyon Reveni in konmans en legzersis kot i pe demann dimoun ki pey taks pour met azour zot lenformasyon biznes avek sa lorganizasyon. Sa legzersis pe fer kot biro SRC Maison Colette lo Mahé e osi lo Praslin avek La Digue. I pe fer sa dan de faz ziska le 29 Zilyet. Komisyon Reveni Sesel, SRC, i annan an se moman anviron 20,000 dimoun ki pey taks avek li, swa konman en endividyel, atraver en partenarya, en lakonpannyen prive, en lakonpannyen paraetatik, en lasosyasyon oubyen en lorganizasyon non-gouvernmantal. Depi le 28 Zen, SRC in konmans en legzersis kot i pe demann sa bann dimoun pour met azour zot lenformasyon biznes avek sa lorganizasyon. Direkter Compliance ek Polisi kot SRC, Roseline Lepaty, i dir sa i pou permet SRC pour annan en sistenm taks entern ki presiz avek bann dernyen statistik. SRC an se moman pe devlop son nouvo sistenm taks, ki vedir sa sistenm kot nou rikord tou lenformasyon nou bann taxpayers. Alor, avan ki nou bouz lo sa nouvo sistenm, i enportan ki nou revwar nou bann data, nou bann lenformasyon ki nou annan lo nou bann taxpayers, met zot azour, ki ler nou bouz lo sa enn nouvo, nou pe bouz avek lenformasyon ki relevan or updated, parey nou dir an Angle. Internally, nou pe osi netway nou bann lalis active taxpayers, akoz sa osi tou i en problenm. I annan dimoun i nepli aktiv li. Be selman i pa'n vin kot SRC pour enform SRC pour dir i nepli aktiv. Alor nou, nou pe konsider li konman aktiv, ki pa neseserman le ka. Sa osi internally nou pe netwaye pour fer sir sa lalis aktiv i korek, me nou pa ankor fini, i ankor an mars. Sa legzersis pe fer dan de faz e i pou ale ziska le 29 Zilyet. Dan sa legzersis, SRC pe rod plis lenformasyon lo nimero kontak son bann kliyan ek zot ladres email ki korek. Nou pe met lanfaz lo sa email address akoz i pou fasilit sa dezyenm faz legzersis. Akoz dezyenm faz, ler nou pou'n fini ganny sa enn premye, nou pou anvoy zot en email avek en form en pti pe pli detaye, ki apel en data verification form. Sa enn form li nou pou'n fini pre-fill li avek tou lenformasyon ki nou, nou annan lo zot dapre nou record. La nou pou anvoy zot dan email, nou pou dir zot ale verifye sa form, verifye, gete si tou bann lenformasyon i byen. Si i annan ki devret ganny sanze, la zot pou annan loportinite pour sanze e reanvoy nou through email menm. SRC i dir lenformasyon ki pe anmase i pou osi permet lotorite pran serten desizyon ki konsern finans. Sa lenformasyon i pa zis ganny servi par SRC, sa en keksoz ki dimoun i bezwen note e konpran. Parfwa nou annan nou bann lezot partener parey Minister Finans oubyen Biro Statistik ki vin demann nou serten statistik zisteman pour zot fer bann analiz ki kapab afekte bann desizyon ki gouvernman i fer, be it pour pei oubyen pour lekonomi li menm. So, si ou lenformasyon ki nou, nou annan i accurate, i pou ed zot pour fer bann desizyon bokou pli enformen e pli accurate konmsi. Pour dimoun ki'n deza met azour zot lenformasyon kot SRC pandan letan COVID, ler ti annan legzersis parey, SRC pe demann zot pour pran kontak avek zot pour fer konnen ki zot lenformasyon i ankor relevan e azour. Msye Christophe Edmond pou ofisyelman konmans desarz son responsabilite konman nouvo Sef Egzekitif Nouvobanq demen. Msye Edmond i ranplas Msye Ahmad Said, ki'n pran son retret apre 31 an servis avek sa labank. E Msye Edmond, ki en ansyen depite gouverner Labank Santral, i ekipe avek plis ki 20 an leksperyans banker ki san dout pou reflekte dan son nouvo rol. In dir ki son misyon se pou bati lo bann sikse Msye Said ek son lekip e pou vin avek plis solisyon pou ed bann kliyan sa labank. Se le 14 mwan prosen ki sa de akize ki reste dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar, Mukesh Valabhji e Sarah Rene, pou plede si zot koupab oubyen non. Le de akize pa'n obzekte sa bann sarz kont zot ki'n amande. Si zot pled non koupab, ziz i ava donn dat kan ki zizman pou konmanse. Komisyon Anti-Koripsyon in met 15 sarz an tou, ladan 10 i kont Mukesh Valabhji tousel, i kont enn kont Msye Valabhji e Sarah Rene ansanm, e sa lot kat i kont Madanm Rene tousel. Bann sarz kont Mukesh i konplo pou vole, koripsyon ofisyel, abiz son lotorite, konplo pou fer blansisaz larzan e fer blansisaz larzan. Sarz kont Msye Valabhji e Madanm Rene ansanm i konplo pou fer blansisaz larzan. E sa kat sarz kont Madanm Rene tousel i zis pou blansisaz larzan. Kanta Laura Valabhji, Madanm Mukesh Valabhji, menm si bann sarz dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar in tire kont li, lanket lo li i kontinyen. Trwa lezot dimoun dan sa zafer ki sarz in ganny tire kont zot, Maurice Lousteau-Lalanne, Leka Nair e Ratnasabapathy Ganeshan, zot pe vin temwen prosekisyon. Avoka Nicole Gabriel in ganny en santans 1 an 6 mwan prizon ek en lanmann 80 000 roupi, me sa santans prizon in sispann. Sa i pour son partisipasyon dan lavant ouswa aste en lakaz ek son bout later konman en form blansisaz larzan. Sa i an relasyon avek Natasha Chang-Tav, ki'n deza kondannen pour lofans lenportasyon drog e avek ki avoka Gabriel ti'n ganny sarze dan en lot ka blansisaz larzan. Sa santans ki Ziz Melchior Vidot in enpoz lo avoka Gabriel pou sispann pour 3 an, me i bezwen pey lanmann enpoze kont li e pa repet okenn tel lofans. Son paspor ki lakour ti'n konfiske in ganny remet avek li. Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, in donn son reaksyon avek medya lo mosyon ki manm elekte pour distrik Mont Buxton, Gervais Henry, ti anmennen dan Lasanble semenn pase konsernan lafason ki sa lakonpannyen pe zer bann zil elwanye. Sa mosyon ti demande ki annan plis latransparans dan tou bann tranzaksyon later lo sa bann zil pour asire ki lepep e lekonomi pei i benefisye. IDC i byen transparan dan tou sa ki i fer. Tou nou lease, par egzanp, ki nou fer lo zil, nou, nou annan en lease prensipal avek gouvernman. Prezan, nou, ler nou le fer en lease avek en devloper ki le vin fer en proze, ki swa en lotel, lagrikiltir, nenport ki proze, zanmen IDC in deza, ki swa konmela oubyen dan lepase, mon pe koz menm 20 an pase, in deza fer en lease avek en promoter lo zil ki gouvernman pa'n osi siny sa lease. Akoz ler nou, nou sinyen, sa promoter i sinyen, minister ki ansarz later Sesel ki siny tou, li osi son sinyatir lo la. OK? E tou lease ki IDC in sinyen avek en promoter lo zil, i anrezistre. E i annan en manm, par egzanp, ti fer resorti, nou ti fer 17 milyon roupi profi selman. 17 milyon roupi dan en lannen COVID, i pa tro move. Me sa ki in bliye montre osi, dan sa menm set kont, apard sa 17 milyon roupi profi ki nou'n fer sa lannen, ti annan apepre 100 milyon roupi ki larzan ki IDC ti'n fer, ki nou ti'n servi pour devlop lenfrastriktir ankor lo bann zil elwanye. Mon krwar nou bliye parler ki IDC pa resevwar larzan avek gouvernman tou le mwan pour sibvansyonn li, pour pey son saler ou kwa ke se swa. IDC pey tou son fre li menm. IDC pey tax. I pa zis pey tax, pey son VAT, parey tou dimoun i fer. IDC lannen pase, dan lannen COVID, nou'n pey gouvernman 20 milyon roupi dividends over and above tou lezot keksoz ki nou'n peye. E nou, evidaman, nou'n pran kontak avek parti ki'n met sa mosyon devan, e nou'n demann zot pour nou rankontre zot pour fer en dyalog, pour nou kapab reponn tou sa bann kestyon ki zot in demande. E fot a espere ki dan lefitir, mon krwar, avan ki zot al fer serten alegasyon e akizasyon, etsetera, omwen vin demann nou. E fot a espere ki alafen sa sesyon travay, zot ava satisfe avek bann larepons ki nou ava donn zot. Me mon kapab asir zot ki napa en dimoun kapab pwent en ledwa avek IDC pour dir IDC pa transparan. Reprezantan Liniversite Cambridge in prezant bann etidyan ki'n fer pli byen dan zot legzanmen pour lannen 2021 avek en pri. Sa i lo nivo IGCSE, International AS Level ek A Levels. Pandan en seremoni, Minister Ledikasyon in osi rekonpans bann etidyan avek meyer performans pour legzanmen Franse DELF, ensi ki pour legzanmen nasyonal lo nivo primer. Sylvius Laporte, en ansyen etidyan SIAD, i enn bann etidyan ki pe fer Sesel fyer lo nivo enternasyonal. I parmi le 10 meyer etidyan dan lemonn ki'n fer size Art and Design lo nivo A Level. Sylvius, ki an se moman pe ansenny la kot lekol Pointe Larue, i dir ki i byen satisfe avek son performans. Mon sorti setyenm dan lemonn. Vreman, letan ou travay dir, se sa rezilta. Si ou met lanmour dan ou pasyon, lentere, ou pou reisi fer li. E definitivman, pour bann manrmay ki pe dekouraze, dan nenport ki size ki ou pe fer, dan nenport ki pos segonder ou ete, e se sa rezilta travay dir, e bezwen konnen ki ou anvi, ou bezwen met ou priyorite premye, konsantre lo ou lekor. Apard Sylvius, i annan osi de lezot etidyan ki zot osi zot in sorti parmi le 10 meyer dan lemonn pour legzanmen Cambridge IGCSE ek International AS Level. Sa de etidyan i sorti lekol Independent, sa i Rahul Rajesh e Theresa Sullivan. Responsab kontra pour ledikasyon enternasyonal kot Liniversite Cambridge, Jenny Wellbeloved, i dir ki performans Sesel dan bann legzanmen in amelyore pandan sa bann dernyen lannen. I think the performance has been raised in the past years. The results were very good for November 21. And considering really that COVID was with us and that schools had to be closed for a long period, the achievement of students was really very good. We work very closely with the assessment section of the ministry as they administer the exams for state schools here in the Seychelles. So we work with them with IGCSEs and AS and A levels, and we work very closely to help deliver teacher training where that's needed as well, and to make sure that the exams run smoothly and that the children can achieve what they want to achieve from the exams. Dan en lot seremoni ki ti fer pli boner, Minister Ledikasyon ti rekonpans bann etidyan ki'n fer bon performans lo nivo lokal, enkli bann zanfan P6 ki'n fer zot legzanmen nasyonal lannen pase. Ezra Hall, ki ti lekol Anse Etoile sa letan, in sorti premye avek 531 pwen. Pour mon ganny sa bann bon rezilta, mon'n priy en ta, mon'n study e met zefor, mon paran in pous mwan, mon'n kapab fer byen. E la dan segonder, mon dan S1 Elite, mon pe kontinyen travay dir. Lo kote segonder, Anora Renaud, ki ti pe lekol Pointe Larue Segonder lannen pase, li in sorti premye parmi le trwa meyer etidyan S5 pour bann legzanmen IGCSE. Anora in osi resevwar pri Cambridge pour meyer performans dan set IGCSE. I dir nou ki in ariv la ozordi gras a son determinasyon. Avek sitiasyon COVID pa ti fasil, me selman avek bokou determinasyon ek disiplin, e osi sipor mon paran, mon fanmir, mon bann ansenyan, nou'n arive fer li. Pran en ta study pour mon ariv la, fer ta past paper, met ta revizyon. E mwan, mon fyer mon ganny sa bann rezilta, e mon osi fyer pour tou mon bann koleg ek bann ki la ozordi, bann ki pa'n la, akoz zot tou zot in travay dir. Dan lefitir, mon ankor pe deside si mon anvi vin, like, between something in the field of medicine or engineering. So I'm keeping my options open, so I'm studying hard pour mon kapab ganny bann bon pwen dan tou mon bann size. Lotorite Meteorolozi Sesel i dir ki prediksyon ki ti fer yer, Merkredi, pour yer, Merkredi, ek ozordi, Zedi, i ankor reste valid, kot Sesel i reste anba lenfliyans bann kondisyon nyaze avek lapli de tanzantan e osi divan for. Nou ava rapel ki Komite Selebrasyon Lafet Nasyonal ti pran desizyon Mardi pour anvoy levennman prensipal pour selebrasyon Lafet Nasyonal, parad, pour Dimans le 3 Zilyet akoz move tan ki pe persiste. Sa komite ti'n pran sa desizyon an konsiltasyon avek lotorite meteo. Me yer pandan lazournen ti napa lapli e dan en kominike, lotorite meteorolozi i dir ki menm si i annan bokou kritik, i mentenir son desizyon pour prediksyon pour yer le 29, vi ki en maksimonm 42 milimet lapli ti ganny rekorde lo Mahé, me sa lapli in plito tonm pandan lannwit. Sepandan, sa lapli ek gro divan ki'n annan, sirtou pandan lazournen, in fer en pe domaz dan plizyer landrwa atraver pei. Nou lekip ti filmen e osi resevwar zimaz serten sa bann domaz ki'n annan, sirtou Baie Ste Anne Praslin. Well, ti anviron 5 er edmi ki ti annan en bon pe laroul ki ti pe rantre lo lasose Baie Ste Anne. Prezan laplipar transpor nou ti'n fer reste anba, me selman ti annan enn de ki ti bezwen mont anler. Prezan bann laroul ti entans akoz lanmer ti pe mont bokou, vitman. E prezan zis en sel kou, anviron 6 er mwen 20 koumsa, zis en laroul i vini penetre, pas par anler, zis mon war sa miray i grennen. Prezan mon tay vitman, mon kriy mon koleg, mon dir blok anba, pa bezwen les transpor monte. An menm tan kat koko pe koste, pasaze pe debarke. Prezan kat koko ti fini tir pasaze, kat koko pe ale. Prezan en bon pe dimoun ti'n reste anler, laroul ti entans menm. Prezan mon bezwen call Msye Ernesta, mon dir li koumsa, mon dir be problenm lasose Baie Ste Anne. Mon call Msye Vincent Cedras, mon dir li ganny kontak avek fireman pour kapab vin tir sa bann dimoun anler. Prezan sa bas kalkile sa bann gro miray, sa miray in fini tonm dan semen. Napa semen pour transpor desann ni monte la. Prezan tou dimoun i anler, anler ti annan apepre sis transpor ki mon bezwen dir zot tenir lanmenm, nou pe rod lasistans pour nou kapab deblok lasose pour kapab sorti. Prezan letan nou ti pe fer bann kontak, an menm tan laroul pe vini menm, ki tou dimoun konmsi in en pe efreye. Prezan mon zis koz ek pasaze, mon dir ek zot, mon dir tenir pozisyon, tou keksoz ava aranze deswit. Apre in vin, fireman in nobou vini, de trwa zonm in monte avek gro marto, nou'n konmans kas sa bann gro miray ki ti'n sorti, ki'n tonm dan semen. Nou'n nobou debloke. Well, tou dimoun in nobou pase vitman, vitman. Prezan nou'n vey laroul, an menm tan lanmer pe kontinyen desann. Selman letan nou sorti lasose, nou'n fini blok partou, transpor in nobou klersi. Nou'n desann, tou dimoun in byen kontan. E lo Mahé, nou'n ganny bann zimaz Anse Nordek kot dimoun i dir ti annan gro laroul e delo sale ek disab ki ti'n ariv ziska dan semen. Gouvernman in aprouv provizyon legal ki a donn pouvwar Lotorite Servis Finansyel, FSA, pour siperviz bann pansyon prive oubyen sistenm pansyon piblik. Sa i parmi bann desizyon ki'n ganny adopte pandan rankont Konsey Minis sa semenn. Nou pou annan en reportaz lo bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan nou bilten demen. E Lotorite Lavyasyon Sivil in raporte ki de avyon pa'n kapab apoze lo Erport Enternasyonal bomaten, sa akoz move kondisyon letan kot i annan gro divan e vizibilite i ase ba. Sa de vol, enn i en vol Emirates ki li in bezwen sanz destinasyon e al Dar es Salaam, la Tanzanie, e vol Air Seychelles li in bezwen al apoz Komor. SCAA in dir ki par kont in annan lezot avyon ki'n kapab apoze lo erport malgre kondisyon letan. Sa i en vol Etihad Airways e lot i en vol Qatar Airways. SCAA i dir ki pandan sa kalite letan vandswet ki nou pe eksperyanse, i normal ki bann vol i sanz destinasyon e al apoz lo lezot erport, e sa i dapre prosedir bann laliny aeryen. Ansyen Prezidan Danny Faure, ki fondater e chairman Danny Faure Foundation, in adres enn bann levennman ki'n ganny organize akote Konferans Nasyon Ini lo Losean ki pe fer Lisbonne, Portigal. Se Sesel, an partenarya avek plizyer lezot lorganizasyon enternasyonal o nivo, ki pe responsab sa levennman. Diskour ansyen Prezidan Danny Faure, ki fondater e chairman Danny Faure Foundation, in konsantre lo linisyativ prosperite e rezilyans rezyon Was Losean Endyen, ki en linisyativ ki son fondasyon pe antreprann ansanm avek gouvernman Sesel, Konvansyon Nairobi ek Nekton. Msye Faure in fer sorti ki sa linisyativ i esansyel pour asir krwasans ekonomik ki soutenab, redwir lapovrete, ogmant sekirite alimanter e ranforsi rezilyans kont bann konsekans sanzman klima. Sa levennman ti ganny organize akote Konferans Nasyon Ini lo Losean ki pe fer Lisbonne, Portigal, depi le 27 Zen ziska le 1 Zilyet. E se Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ki pe asiste sa konferans lo kote Sesel. Minis Joubert pe ganny akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Lekonomi Ble, Kenneth Rocafort, osi byen ki lezot akter dan sekter lekonomi ble Sesel. Sesel i ekspekte diriz serten bann levennman organize an deor sa konferans, bann levennman ki pou diskit lo bann zafer ki annan pour fer avek losean, parey konsep lekonomi ble, polisyon lamarin e vilnerabilite bann pti leta zil, parmi lezot. Nou retourn lo sa size tarif elektrisite. Komisyon Lenerzi in anonse ki apartir demen, le 1 Zilyet, i pou annan en logmantasyon 66 sou dan tarif elektrisite. Sa i vin apre logmantasyon dan pri karbiran ki PUC i aste, ki an rezilta sa lager ant Larisi avek Ikrenn. Sa komisyon i eksplike ki tan ki sa lager i kontinyen, i pou toultan annan lensertitid lo si pri pou reste parey oubyen ogmante. An se moman, premye 200 linite elektrisite i kout 1 roupi 57 sou. 100 linite an plis i kout 186 sou, 30 linite an plis i kout 3 roupi 50. Lakantite demann i 4 roupi 90 sou pour sak 720 linite e sirsarz par en linite i 2 roupi. Me elektrisite ki dimoun pou konsonmen apartir demen pou ogmante par 66 sou pour sak manm piblik i ganny ankouraze pour esey gard konsonmasyon elektrik pa anba 300 linite. Ki pou reprezante pour en dimoun ki konsonm 300 unit, se basically zis 300 fwa 66 sou. E sa logmantasyon ekstra avek sa 66 sou, pa arive 200 roupi. Pran sa 66 sou, fwa avek ou unit ki ou abitye servi. So, ou ganny konpran, si ou vreman demen, ou le konnen, kanmenm, mon dir, be mindful of zot unit of electricity. Si ou abitye servi 300, OK, par egzanp, ou bill i mont par 198 roupi. Sa logmantasyon in vin apre logmantasyon dan pri karbiran ki PUC i aste, ki an rezilta sa lager ant Larisi ek Ikrenn. E akoz laranzman ki Sesel i annan avek IMF, i pa posib pour ogmant tarif elektrisite pli tar dan lannen oubyen redwir sa logmantasyon. E sa pou fer ki PUC i kapab reste soutenab e de tout fason ti'n ariv ler pour revwar tarif elektrisite. Pri ki PUC i aste fuel from SEYPEC in monte par en average 2 roupi 66 roupi par lit. E sa i ekivalan apepre 75 sou par inite elektrisite. Me vi ki dernyen lazisteman ki nou ti fer an Mars, ti annan en decrease dan pri ki fuel i aste from SEYPEC. Me selman nou pa ti fer okenn lazisteman, nou ti maintain pri tarif mannyer i ete. So nou'n pran an konsiderasyon sa desizyon pour pa sanz tarif back an Mars e dan plas logmantasyon 75 sou par inite elektrisite pour sa coming quarter, nou pou selman apply en 66 sou. PUC i osi pe servi pano soler ek lenerzi divan ki pe deza anmenn en rannman, me i pe servi sa lenerzi dan son prodiksyon elektrisite pour redwir lakantite karbiran. An mwayenn, par an, i anviron 6 milyon unit pour wind farm, e anviron 7 a 8 milyon unit pour sa PV plant. An mwayenn. E sa, i pa ganny pase dan sa kou fuel. I pa ganny met konman en kou lo sa pri ki nou pe fer enterakte avek konsomater pour fuel. Akoz ki i fer li, i abes sa kantite unit ki nou bezwen prodwi avek fuel. So, i pe ede osi redwir sa kou ki nou pe pase. Sef Egzekitif Komisyon Lenerzi i dir ki byento gouvernman pou vin avek en progranm pour ed bann konsomater ki vilnerab oubyen annan en lapey pli ba. Nou aprezan annan en lenformasyon ki konsern en loperasyon sekour ki pe arive La Digue. I annan en loperasyon, parey mon'n dir, sekour ki pe fer pour esey retir en viziter ki'n ganny blese apre ki'n tonm dan en ranpar Anse Bonnin Carré, dan rezyon Anse Source d'Argent. Sa landrwa i aksesib prensipalman par bato. Se Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz La Digue ki pe fer sa loperasyon ki ti konmanse depi milye lazournen. Minister Zafer Entern i dir ki sa move tan pe fer sa loperasyon sekour difisil e danzere. Sa lazans pe rod tou lasistans neseser pour retir sa viziter dan sa landrwa kot i ete e anmenn li kot i pou kapab ganny swen neseser. Lapolis i dir ki zot in aret sa zonm, Bernard Davis David, ki zot ti pe rode dan en ka kas batiman e vole ki ti arive yer granmaten kot laboutik Seka Takamaka. Sa zonm 29 an, sorti dan distrik Takamaka menm, in ganny arete ansanm avek en lot akonplis, en zonm 26 an ki osi reste Takamaka. Sa de sispe in pas devan lakour mazistra ozordi apremidi. Zot pe rimann pour ankor 14 zour. Apre sa, zot pou repas ankor ankour. Lapolis i remersye manm piblik pour zot lasistans an relasyon avek sa ka. Ikrenn i dir ki pri serten komodite, parey delwil sunflower ek lafarin, i riske kontinyen ogmante si bann pei Lafrik, ki enkli Sesel, pa met presyon lo Larisi pour transport kargezon sa bann komodite atraver lanmer sensof. I dir sa dan en konferans lapres avek bann zournalis dan rezyon Lafrik atraver internet. Depi ki sa lager ti konmanse, pri manze dan lemonn in ogmante, parey delwil sunflower ek lafarin blan. E menm isi Sesel, de mwan pase, bann konsomater ti trouv en logmantasyon dan pri detrwa komodite ki STC i fer vini, parmi delwil sunflower ki'n ogmante par 13 roupi 6 sou. I komodite ki'n ogmant plis. Sa i akoz STC i aste sa delwil swa direkteman avek Ikrenn oubyen avek Latirki, ki li osi i aste avek Ikrenn apre revann. Sa logmantasyon dan pri i annan pour fer avek lager ki ti konmanse Fevriye sa lannen ant Larisi ek Ikrenn, pei ki pe fourni delwil 47% pei dan lemonn. Dan en konferans lapres ki Minis pour Zafer Etranzer pour Ikrenn, Dmytro Kuleba, ti fer avek bann zournalis dan rezyon Lafrik atraver internet, in dir ki pri sa komodite esansyel pou kontinyen reste o e annan en mank si bann pei dan rezyon Lafrik pa met presyon lo Larisi pour ki i kapab transport delwil sunflower ek lezot komodite manze sen e sof par bato. Russia is blocking 57 commercial vessels loaded with agricultural commodities in the Black Sea and much more food exports stored in the ports. Blocking Ukraine's food exports longer would undermine the ability of our farmers to proceed with the new harvest and elevate the risk of interrupting Ukraine's agricultural cycle for another year. This can put the world at risk of a multi-year food crisis. I urge the world and all African states to work together and pressure Russia to allow a safe sea route for our food exports. Pour le moman, Ikrenn i dir i pe transport manze atraver lezot mwayen ki enkli larivyer ek semen, me sa bann mwayen in redwir lakantite manze ki kapab eksporte par plis ki 4000 tonn par mwan. E sa i fer ki i napa ase lo marse. Minis Kuleba i dir si bann pei Lafrik i reste lebra krwaze, sa pou anvoy en move mesaz. If Russia succeeds here in Ukraine, this will be a clear message to the entire international community and to all countries who want to attack their neighbors that there is no world order that can protect them. There is no international law that can protect them. That the mighty can do whatever it wants to impose its will on the other part. Apard delwil sunflower, Ikrenn i osi fourni 14% pei dan lemonn legren mai ek 10% legren dible. E sa legren dible ki ganny servi pour fer lafarin blan. STC i dir i aste lafarin blan avek Moris, Sri Lanka ek Emirat Arab Ini, ki an gran mazorite zot fourniser i Ostrali, me zot osi defwa ganny avek Ikrenn. E zis parey avek delwil sunflower, STC ti fer monte pri lafarin par 4 roupi 49 sou, eksepte avek bann boulanzri. STC in konfirmen ki pou annan ase stok delwil sunflower ek lafarin blan ziska 2023 e ki pou fer son mye pour pa ogmant pri sa de komodite. E Departman Zafer Etranzer Sesel in dir demen zot pou fer konnen pozisyon Sesel anver sa demann ki Ikrenn in fer. En lenformasyon ki nou fek gannyen, sa i sa sitiasyon lo lasose Baie Sainte Anne Praslin, parey nou ti dir pli boner dan bilten, en bout lasose in ganny andomaze swivan bann gro laroul ki'n annan. E lotorite por i dir ki i pou fer en evalyasyon demen bomaten, e si sa kondisyon letan i persiste, i annan posibilite ki serten servis pou bezwen bouz kot terminal kargo lo zil Ève apremidi, me pour le moman loperasyon i kontinyen lo lasose Baie Sainte Anne. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.